Vlog. Arinda Channel. Jangan lupa like dan subscribe. Hai, nama aku Papa, nama aku Aksela. Aku namanya Dede Air. Kita mau membuat slime. Jadi ini tuh udah buat slamenya. Lihat. Ini. Jadi yuk ke dapur buat cari bahan-bahannya. Yuk. Untuk membuat slime, yuk kita bawa keluar. Yuk, teman-teman. Guys, jadi ini bahan-bahannya. Ada sabun cuci piring, ada sampo, ada gelas, ada sendok, ada tepung terigu. Nah, ini contohnya. Kita buat lagi yuk. Pertama, kita masukkan ini sampo. Secukupnya ya. Yang kedua, ada sabun cuci piring. YouTuber si Arinda. Takarannya sama kayak tadi ya, cuman itu agak sedikit gitu. Terus kita aduk. Aduknya harus memakai sendok kecil ya. Kalau udah tercampur, kita tambahin tepung. Terus aduk. Jadi, silahkan dicoba ya. Wow. Dadah, ini dia slime buatan kami. Ada 2 ya guys. Jangan lupa subscribe, like, and comment, and subscribe. Thanks for watching.